Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah mentakdirkan kita berada di tempat-tempat kebaikan dengan niat yang baik, yaitu niat menuntut ilmu agama, mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tak lupa kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 30, nomor 181. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rahimahullahu ta'ala, wahdaniyat. Jadi di antara sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala, dan kita wajib juga mengenal, mempelajari akan sifat Allah Ta'ala yang wajib bagi Allah Ta'ala, di antaranya wahdaniyat. Wahdaniyat itu bahasa Arab, bahasa kitanya esa Allah Ta'ala. Arti esa itu tunggal. Arti tunggal itu kada dua, kada tiga, kada empat. Esa, bang. Esa zatnya, esa sifatnya, esa af'alnya. Maksudnya kita jelaskan dulu ini wahdaniyat nih. Maksud esa zatnya, arti zat itu diri lah. Jadi Allah Ta'ala tuh punya zat, bahasa kitanya diri. Cuman zat Allah Ta'ala nih laisa kamitslihi syai'un, kada kawa dirupa-rupakan dengan sesuatu apapun. Jadi maksud esa zat Allah Ta'ala itu zat Tuhan kada berjuzuk, kada bersusun daripada beberapa bagian zat. Zat Tuhan itu kada ada duanya, dan zat Tuhan itu kada menyerupai dengan zat makhluknya. Nah kayak kita kan, zat kita, diri kita ini berbentuk, Tuhan kada berbentuk. Zat kita ini bersusun-susun, berjuzuk-juzuk, ada kepala, ada tangan, ada awak, ada batis. Nah Tuhan kada macam itu zat Tuhan. Amun kita nih sama, ada samaannya, kayak awak ulun sama awak pian kan. Nah Tuhan itu, zat Allah Ta'ala itu kada ada sesamaannya, kada ada rupaannya. Nah itu maksud apa? Wahdaniyat fi zat, esa zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu keyakinan kita lah. Pokoknya Tuhan tuh kada berbentuk, kada berupa. Ada ngarannya wahdaniyat pada sifat, wahdaniyat fi sifat. Nah apa maksudnya wahdaniyat fi sifat? Maksudnya sifat Tuhan itu kada menyerupai akan sifat makhluknya atau sifat yang selain Allah. Lawan jo sifat Tuhan tuh kada bebilang.
Contoh, Tuhan kan bersifat kudrat, artinya kuasa. Nah, kudratnya tuh kadata dua, kadata tiga, pokoknya asa doang satu ya. Kudratnya, iradatnya satu ya. Basarnya, kalamnya, samanya, hayatnya itu satu ya, kadata dua. Dan sifat Tuhan itu kadang menyerupai akan sifat makhluknya. Kadada sesamaannya itu maksud wahdaniyat pada sifat esa, pada sifat Allah Subhanahu wa taala. Ada ngarannya lah wahdaniyat fil af'al, wahdaniyat pada segala perbuatan. Artinya esa Allah taala pada segala perbuatan. Nah, maksudnya apa? Artinya nang kita pandang di alam semesta ini itu hakikatnya satu aja. Tuhan nang nggawi, kadada nang lainnya. Tuhan nang memperbuat, bukan yang lainnya. Tidak ada sekutu baginya pada memberi bekas. Contoh misalnya ya, kalau nang kita atau makan nang mengenyangkan Tuhan tuh Bang, bukan makanan, bukan sebab. Kita minum nang menghilangkan haus Allah taala tuh Bang, bukan minuman. Nah itu contoh misalnya kita menimpas gedang pisang, lalu pagat gedang pisang. Nah nang maulah pagatnya itu Allah taala tuh Bang, lain parang. Nah itu maksud wahdaniyat fil af'al, esa pada segala perbuatan. Artinya nang memperbuat itu satu-satunya cuma Allah Subhanahu wa taala saja yang memberi bekas perbuatannya. Nah jadi wahdaniyat itu tadi ada tiga. Ada sebagian ulama tauhid menambahi wahdaniyat fil asma aja. Nang tiga tuh gini ya Allah. Wahdaniyat pada zat, wahdaniyat pada sifat, wahdaniyat pada af'al. Artinya Tuhan itu zatnya kada berbilang, kada ada sesamaannya. Kemudian sifatnya kada berbilang, kada ada sesamaannya. Kemudian perbuatannya itu kada ada campur tangan makhluk. Cuma satu-satunya yang memperbuat, yang mengatur di alam semesta ini, yang memberi bekas, yang memberi manfaat, yang memberi mudarat, Allah taala tuh Bang. Gawian Allah taala tuh Bang, kadeda nang lainnya. Nah itu mustahil Allah taala tuh at-ta'addud. At-ta'addud tuh bahasa Arab, bahasa kitanya berbilang. Nah, mustahil Tuhan berbilang. Dalilnya apa? Kalau dalil Quran tuh qul huwallahu ahad, itu dalil Quran. Atau wa ilahukum ilahu wahid, qul huwallahu ahad, katakan olehmu wahai Nabi Muhammad, dia Allah ahad, esa, tunggal pada segala sifatnya, pada segala af'alnya, pada zatnya, esa. Wa ilahukum ilahu wahid, dan Tuhan kalian wahai manusia yaitu Tuhan yang esa. Itu dalilnya. Nah jadi kita sebagai hamba nang sudah mentauhidkan Allah itu napa jar jasidin tuh tadi dalam kitab tuh, apa tugas kita nih? Apapun yang terjadi maka jangan lupa bahwa semua itu adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini kita meyakinikan sudah bahwasanya tidak la fa'ila illallah, tidak ada yang memperbuat di alam semesta ini kecuali Allah. Maka
kita tidaklah melihat sesuatu melainkan hati kita melihat sesuatu itu ciptaan Allah, gawian Allah, karya Allah. Mata zahir kita melihat sesuatu, contoh anggaplah kipas angin berputar. Mata hati kita melihat itu gawian Tuhan. Mata zahir kita melihat air mengalir. Mata hati kita meyakini, memandang nang maalirakan air Allah Subhanahu wa taala. Kiasakan lagi seluruh alam semesta ini, itu cara kita mentauhidkan Allah pada segala perbuatan Allah. Tidak kita memandang sesuatu yang bergerak dan berdiam di alam semesta kecuali itu gawian Allah, perbuatan Allah. Jadi itu mengatakan Tuhan juga ngarannya, berzikir kepada Tuhan juga ngarannya, walaupun tanpa huruf, tanpa suara. Nah, kalau samuannya perbuatan itu bagus, tanda kita masuk surga. Jadi kan di antara keyakinan kita nih, nang diperbuat Tuhan di alam semesta ini kan ada dua, ada nang baik, ada nang kada baik. Nang kada baik itu hakikatnya Tuhan juga nang menggawi. Contoh misalnya orang tuh kafir, itu kehendak Tuhan juga. Orang tuh beriman, itu kehendak Tuhan juga. Orang tuh maksiat, itu Tuhan juga sebenarnya hakikatnya nang menggerakkan. Orang tuh taat, itu sebenarnya hakikatnya Tuhan juga. Seberatan kullum min indillah, seberatan itu gawian Tuhan. Cuman kalau di majlis ini kada apa-apa, itu dipandir supaya memahamakan. Artinya nang maulah maksiat Tuhan, nang maulah taat Tuhan. Asal jangan dipandir di warung ya orang bari, mau dipandir di majlis taklim kada apa, supaya orang paham. Nah, cuman kita ini kan diberi akal diberi akal untuk membedakan nang mana nang baik, nang mana nang kada baik. Dan kita ini diberi pilihan. Ini membawa kepada surga, ini membawa kepada neraka. Terserah kita aja lagi memilih nang mana. Kan kita diberi akal. Lain misalnya kayak orang gila, akalnya rusak, inya memilih nang jahat, menggawi nang maksiatnya kada berdosa. Tapi kalau kita nang berakal nih, normal akal kita nih, kita gunakan akal kita untuk memilah dan memilih. Walaupun maksiat itu Tuhan juga nang ampun gawi, tapi kita disuruh Tuhan untuk menjauhi maksiat itu. Tapi kita disuruh untuk menggawi nang taat aja. Nah, kalau perbuatan itu bagus, maksudnya taat, lalu kita gawi nih, itu tanda kita masuk surga. Tandanya nih, belum lagi masuk surga, tanda kita masuk surga. Kan, dan kalau perbuatan itu jahat, lalu kita nih memilih, tiba-tiba bisi akal nih, hanya memilih nang jahat, artinya menggawi maksiat, maka itu tanda masuk neraka. Jangan menyalahkan Tuhan lah, salahkan diri sendiri bila masuk neraka. Kenapa? Tuhan sudah memberi pilihan jelas. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Halal jelas, haram jelas. Diberi akal untuk memilah dan memilih. Makanya kita diberi akal supaya memilih jalan kebaikan. Nah, kayak itu. Jadi kembali kepada pembahasan wahdaniyat tadi. Wahdaniyat, arti wahdaniyat kan esa. Jadi inti daripada ilmu tauhid itu di wahdaniyat situlah. Makanya tauhid itu isi masdar. Wahada yuwahidu tauhidan. Nah, wahada itu mengesakan Allah. Tauhid esa Allah Subhanahu wa taala. Jadi kan kita disuruh juga mentauhidkan Allah, meyakini Tuhan itu esa zatnya. Nah, kayak apa caranya aja? Nah, bahwa tidaklah kita lihat sesuatu melainkan hati kita ingat akan
Allah Subhanahu wa taala nang zat maulah sesuatu itu. Itu cara mentauhidkan Allah, senantiasa mentauhidkan Allah pada zat Allah. Contoh kita melihat sesuatu apa yo? Anggaplah pesawat kan lalu di atas mata zahir kita melihat pesawat. Amun orang bertauhid kan kada sekadar itu saja, mata batinnya mengatakan zat nang ngolah pesawat. Siapa? Allah Subhanahu wa taala. Ingat juga kita lawan Tuhan, zikir juga tanpa berhuruf, tanpa bersuara. Malaikat jin kada kau mencatat. Allah taala jenang tahu, dan itu adalah zikir yang ikhlas. Kada dari ya. Nah, jadi melihat sesuatu lampu nih, mata kita nih, mata zahir kita melihat lampu, mata batin kita, ya hati kita harus mengatakan akan zat yang maulah lampu itu Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu kita kan terus menerus saya loh, mata kita nih bebuncilang terus nih, bukan sia-sia lah. Tuhan menciptakan supaya melihat alam semesta ini, bukan sekedar melihat dan mengatakan akan zat nang maulahnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, berpahala mata kita nih, padahal melihat lampu aja dah. Berpahala mata kita nih, amun dikontakkan lawan hati kita. Inya ada orang lah sebelum melihat lampu sudah ingat Tuhan, ada juga. Ma ra'aitu syai'in illa wa ra'aitullah. Betul. Sebelum melihat sesuatu itu nya ingat sudah Tuhan. Itu harap benar, Bang. Ada juga beumbai lawan melihat sesuatu itu ingatnya tak melihat lampu, waktu itu dia langsung ingat lawan Tuhan. Ada juga nang tingkatan ketiga taranda sedikit melihat dulu lampu hanya ingat Tuhan dulu di, bisa juga mun kita nih melihat sesuatu bisa kan ingat lawan Tuhan, mancak lupa lawan Tuhan. Kita nang nomor 3 tuh mungkin, nah kita latih, untung sudah kita nampak kita melihat sesuatu ingat lawan Tuhan, ingatnya berdudi, iya kada apa asal ingat melihat sesuatu itu. Melihat misalnya pohon niur bergoyang-goyang, melihat sesuatu itu ingatakan bahwasanya ada zat nang menggerakkan sesuatu itu, nang menggoyangkan itu Allah Subhanahu wa taala. Makanya pandangan orang nang bertauhid lain pandangan orang nang kada bertauhid. Pandangan orang nang kada bertauhid sia-sia aja. Tapi pandangan orang nang bertauhid itu mengandung nilai yang sangat luar biasa, karena inya ingat akan zat yang wajibul wujud nang nampak di mata batinnya. Nah, itu cara mengesahkan Allah pada zat Allah, mentauhidkan Allah pada zat Allah, tidak melihat sesuatu kecuali mengingat Tuhan dan maulah sesuatu itu. Ya, kainalah bisa menimbulkan menimbulkan amun orang sudah kayak itu menimbulkan sifat kada menyalahkan orang. Karena nang menggerakkan itu Tuhan, lain makhluk itu. Contohnya apa yo? Contohnya misalnya kita ini ditampiling orang, misalnya nauzubillahi min zalik, pang ditampiling orang. Imbah ditampiling orang ini kada sarik sekalinya kita nih. Kenapa? Inang menggerakkan inya itu Allah Ta'ala, lain inya. Nah, jadi membuahkan kada sarik lawan gawian orang. Misalnya nih orang nih memecahkan piring kita, cangkir kita, hanya kita nukar. Inang memecahkan itu hakikatnya Tuhan. Inya kada dibisi dan daya dan upaya juga, lalu kada sarik. Jadi orang nang bujur-bujur bertauhid itu aja kada penyarikannya.
Kada penyarikan kenapa? Inya memandang itu lain gawean makhluk, tapi gawean Allah Subhanahu wa taala. Dan kada menyalahkan orang. Bila kita terbisi anak buah, sudah kita padahi kene untuk mengatur napa misalnya, ternyata inya nih tak salah. Kada menyalahkan anak buah kita karena nang manggarakan inya kada manggaw itu Tuhan juga. Kada menyalahkan orang, kada panyarikan, apakah lagi kada dengki. Inya orang nang dengki itu biasanya kada memandang di situ. Contoh, misalnya pian dapat nikmat nang banyak, ulun misalnya dapat nikmat nang sedikit. Tapi ulun sudah mengaji tauhid misalnya, itu Tuhan jua nang memberi inya nikmat. Ampun Tuhan jua inya berusaha, itu Tuhan jua nang menghasilkan hakikatnya. Apa aku behiri dengki? Amun aku behiri dengki, berarti aku memadahkan Tuhan tak salah manjulung nikmat. Nah, jadi ibarat itu pandangannya ke situ. Kada mau benci lawan orang, kada mau sarik lawan orang, apakah lagi kada mau menggibah orang, kada mau dendam, kada mau mencela. Termasuk mencela makanan. Oma masin yang ini, oma pahit yang ini. Bememai lawan bini itu masak nih. Berenai aja mun orang nang tahu di situ Tuhan juga nang ngolah masin ini hakikatnya. Tuhan juga nang ngolah pahit ini hakikatnya. Mun masin kada usah banyak pandir buat tiba nyu pulang. Mun hambar buat uyah pulang. Kada usah banyak pandir. Kada usah banyak komentar. Kada usah banyak mendawa kayak orang tuh. Maitirat. Nah, itu buah daripada orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala pada sifatnya, pada af'alnya, pada zatnya. Contoh lagi cara mentauhidkan sifat Allah. Nah, cara mentauhidkan sifat Allah, bahwa kita tidak melihat sesuatu apapun melainkan hati kita melihat sesuatu itu bekas daripada sifat Allah Subhanahu wa taala. Contohnya misalnya kayak ini. Kita melihat misalnya nih kawan kita nih gagah benar mangkat karung. Gagah, awaknya kurus saja. Cuma kau mangkat karung nang bisi lah, karung nang bisi 2 karung. Mangkat kemana misalnya kalau. Nah, orang nang mentauhidkan sifat Allah, inya memandang itu kuasa Allah, kudrat Allah. Mata zahirnya melihat si hamba nih, si kawan kita nih nya kawak mangkat, kuasa mangkat. Kuatnya biar yang mangkat karung. Tapi dalam mata batin kita ini tidak ada lain kecuali kudrat Allah Ta'ala. Ini adalah mazhar, kenampakan daripada kuasanya Allah Ta'ala. Nah, itu cara mentauhidkan Allah pada sifat-sifat Allah. Contoh, misalnya kita melihat ada tuan haji ini sugih pemurah pulang. Sugih pemurah pulang. Nah, beberian duit lawan orang. Aja kita Pak Haji ini pemurahnya leh. Hati kita ini adalah mazhar atau kenampakan daripada karimnya Allah, pemurahnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu cara mentauhidkan Allah pada sifat Allah. Nang hakikatnya nang pemurah itu Allah Ta'ala. Nampak pada sifat hambanya. Nah, kayak itu.
Kemudian cara mentauhidkan Allah pada segala perbuatan Allah, ya tadi kita kadang melihat sesuatu perbuatan dalam semesta kecuali kita meyakini, memandang ini semata-mata perbuatan Allah, karya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita ingat terus lawan Tuhan pada nang kita lihat, kita dengar, kita rasa ini nampak zat Tuhan nang maulah nang menggerakkan, ini nampak perbuatan Allah Ta'ala, ini nampak sifat Allah Ta'ala. Nah, ingat terus kita, ingat akan terus kita. Nah, itu berzikir juga lawan Tuhan. Nah, jadi disebutkan di dalam kitab-kitab tasawuf bahwasanya manusia ini dalam masalah etikat itu ada 4 golongan. Masalah etikat, masalah keyakinan ini terbagi kepada 4 golongan. Ada golongan yang tersesat, ada golongan yang selamat. Itu masalah etikat ya, masalah keyakinan aja. Ujar ulama tasawuf, ada golongan yang pertama, golongan manusia yang pertama, mereka berkeyakinan bahwa sebab itu bisa memberi bekas, seperti makan, mengenyangkan ya, minum, menghilangkan haus ya. Amun kada makan kada kenyang ya. Amun kada minum kada hilang haus ya. Jadi nang mengenyangkan itu makanan ya, menghilangkan haus tuh minuman jar, nang membakar tuh api jar, nang membasah itu air ya. Kita jangan etikat nang kayak itulah. Itu etikat orang kafir. Bila etikat kayak itu kafir. Seandainya Islam tuh murtad. Ulama sepakat orang nang kayak itu kafir. Minum obat budrik, ampi sakit aja. Mampi sakit kepala, budrik ini jar. Itu etikat orang kafir. Nah jar, untung aku makan, mau kadang makan aku jar lapar. Itu etikat orang kafir. Nah, untung ada minuman ya, hilang hausku ya, minuman ini jam menghilangkan hausku. Itu etikat orang kafir. Jangan kita beretikat kayak itu. Nah, untung aku ada bisi gawian ya, mungkin ada gawian ini aku mati ya, kada ada begaji, kada berejaki ya. Itu etikat orang kafir. Nah, untung aku harap menawarkan dagangan gini ya. Mun kada harap aku menawarkan dagangan gini ya. Kada untung aku kada payo. Itu etikat orang kafir. Inya meyakini bahwasanya makan menganyang punya kekuatan untuk menganyangkan, minuman punya kekuatan untuk menghilangkan haus dan lain sebagainya. Nah, itu kita jangan. Itu golongan yang pertama. Ada golongan yang kedua, golongan manusia nih. Mereka mempercayai bahwa sebab itu kadang memberi bekas bang pada dirinya, tetapi memberi bekas dengan kekuatan yang diletakkan Allah pada sebab itu. Jadi golongan ini berkeyakinan bahwa makanan tidak mengenyangkan bang, minuman tidak menghilangkan dahaga bang, api tidak menghanguskan bang, air tidak membasahi bang, tetapi makan bisa mengenyangkan karena punya kekuatan yang diletakkan Allah Ta'ala aja. Begitu juga air. Itu bukan etikat orang kafir bang lah, cuman fasik. Fasik ini menggawi dosa. Ada bagus juga etikat kayak itu. Inya berkeyakinan obat tuh atau makanan tuh kadang mengenyangkan kada ya. Cuman Tuhan dia mengandaki kekuatan di dalam makanan itu, lalu kekuatan itu memberi bekas untuk kau mengenyangkan parut orang yang makan ya. Itu salah juga etikat kayak itu. Berarti inya masih meyakini ada kekuatan selain kekuatan Allah. Kekuatan yang ada di makanan, kekuatan ada di minuman, kekuatan ada di obat ya. Berarti itu inya masih meyakini ada kekuatan selain kekuatan Allah. Itu
etikat nang salah juga. Fasik, belum pang lagi kafir, fasik. Fasik itu mengerja dosa besar. Mengerja dosa. Itu jangan juga gitulah. Ini jar besi ini jar. Kamu nikam bawa ke mana-mana jar ikam. Insyaallah taguh ya. Kenapa jar? Karena besi ininya punya kekuatannya. Tuhan pang meletakkan kekuatan di besi ini. Lalu inya jar kawa menjaga ikam. Itu salah juga etikat kayak itu. Jadi besi itu kadang kau memberi manfaat, kadang kau memberi mudarat. Kadang dia punya kekuatan. Seandainya inya melukai misalnya atau menyelamatkan, itu memang Tuhan memang berkehendak. Nah kayak itu. Golongan yang kedua jangan juga kita jadi golongan yang kedua itu. Ada lagi golongan yang ketiga. Golongan yang ketiga ini mereka mempercayai bahwa sebab tidak memberi bekas, yang memberi bekas adalah perbuatan Allah, namun dengan ada sebab dan ada musabab. Seperti ada makan, ada kenyang. Tidak makan tidak kenyang. Apabila makan maka Allah kenyangkan, dan apabila tidak makan tidak akan kenyang. Ini i'tikad orang jahil dan bisa membawa kepada kafir juga. Nya kayak ini berkeyakinan bahwa sebab itu kadang memberi bekas. Yang memberi bekas itu perbuatan Allah aja. Cuman perbuatan Allah itu harus disertai dengan sebabnya. Inya berkeyakinan makan itu kada mengenyangkan bang lah. Inya berkeyakinan makan itu kada mengenyangkan bang. Cuman jar amun hendak Tuhan mengenyangkan harus makan jar. Mun kada makan Tuhan kada kau mengenyangkan jar. Itu etikat salah juga. Etikat orang jahil yang bisa membawa kepada kekafiran. Jangan juga kita etikat kayak itu. Bujur aja bang jar. Tuhan nang menyemberi kesembuhan. Tapi jar Tuhan memberi kesembuhan tuh kita harus minum obat juga jar. Hanya Tuhan memberi kesembuhan jar. Mun kita kada minum obat, Tuhan kada memberi kesembuhan jar. Modelnya kayak kehendak Tuhan tuh diatur oleh obat. Mun obat kada berfungsi, Tuhan kada menyembuhkan jar. Nah itu salah juga etikatnya itu. Nah etikat nang mujur kayak apa? Nah ini nang golongan yang keempat nih. Ini etikat nang bujur nah. Etikat nang bujur itu kita mempercayai, meyakini bahwa sebab tidak bisa memberi bekas. Contoh misalnya makannya kada kau mengenyangkan, dan tidak pasti dengan ada sebab dan musabab. Artinya Tuhan telah mengenyangkan kita pakai makan kah kada kah? Mun Tuhan berkehendak mau kenyang kita. Contoh nang kayak nang si burak nang di dalam surga, nang dicari oleh Jibril untuk gasan tunggangan Nabi Muhammad kah? Inya kan budak burak. Minta maaf lah kesambat burak neta burung burak dicari Jibril. Banyak burak di surga kan. Ada seekor nang binatang ongot didatangi oleh Jibril. Napa binatang ongot? Aku nih jar semenjak melihat nama ada itu nama La ilaha illallah Muhammad Rasul bertulis di pintu surga Muhammad nih. Siapa Muhammad nih? Kerindangan, belum kenal lagi orangnya, cuman sudah rindu kerindangan. Semenjak itu jar aku kada makan kada minum jar. Berpuluh-puluh ribu tahun deh di surga kada makan kada minum. Hidup aja buraknya. Kenapa? Tuhan berkehendak. Inya kada lapar, kada haus, kada mati buraknya. Buraknya. Tuhan berkehendak kalau kada makan kada minum burak lah. Hidup aja. Nya ada juga orang kada orang lah tikus mati di tumpukan bani. Mati kelaparan kah? Banyak bani di higa-higanya. Artinya tuh rajaki itu nyaman aja nya makan, tapi nya mati. Tuhan berkehendak matinya.
walaupun di sekitarnya di atas tumpukan makanan. Jadi berarti makanan tuh kada mengenyangkan, kada menyelamatkan. Muntun nebak hendak lapar aja nya. Nah, jadi tanpa sebab, tanpa musabab, yang memberi bekas itu adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Seperti contohnya makan belum tentu kenyang, minum belum tentu hilang hausnya. Ada kalau dalam hadis Nabi tuh, ujar Nabi, orang yang hendak meninggal dunia sakaratul maut itu haus benar. Seandainya diminumkan kepada mulutnya itu seluruh air yang ada di lautan ini, kada hilang hausnya. Tuhan bakal hendak. Seandainya diminum itu orang tetap ya haus juga. Berarti minum tuh kada memberi bekas. Kada memberi bekas. Nah, api misalnya Allah itu kada menghanguskan hakikatnya nih. Jadi nang maulah orang hangus terbakar itu perbuatan Allah Taala semata-mata. Jadi makan kada menganyangi. Jadi perbuatan dan kehendak Allah Ta'ala nang menjadikan orang kenyang. Contohnya nang kayak Nabi Ibrahim kan, Nabi Ibrahim sini dibakar di dalam api, sini malah kedinginan. Berarti api itu kada membakar. Nang membakar, nang kita memendam gumbili itu perbuatan Allah Ta'ala, bukan api. Buktinya Nabi Ibrahim kada terbakar oleh api. Nah, jadi misalnya tabakar itu memang perbuatan Allah Ta'ala, hangus. Misalnya kada tabakar, perbuatan Allah Ta'ala juga menghendaki kada tabakar. Jadi api itu kada memberi bekas. Nah, jadi itu keyakinan kita lah nang bujur. Makan itu hakikatnya kada dia punya kekuatan untuk menganyangi kita. Minum tidak punya kekuatan untuk menghilangkan haus kita. Obat tidak ada punya kekuatan untuk menyembuhkan penyakit kita. Api tidak punya kekuatan untuk membakar kita. Lading, pedang nang landap tidak punya kekuatan untuk melukai kita. Jadi seandainya kita tuh mentes deh, kayaknya dosa luka juga itu Tuhan nang menghendak. Itu perbuatan Allah Taala, bukan lading itu nang melukai. Kita misalnya mencucul panas juga, sebenarnya dicucul ya. Itu Tuhan nang menjadikan panas kita tuh terbakar itu. Berapa banyak orang nang kepanasan awak tanpa api? Orang nang gegeringan tuh panas pelawaknya. Kada kena api ya. Tuhan berkehendak nya panas. Banyak aja orang kada berobat sembuh aja penyakitnya. Banyak aja orang berobat kada sembuh-sembuh. Tapi kita nih disuruh berobat tuh kenapa? Karena kita supaya dapat pahala, mengamalkan syariat. Karena disuruh Nabi berobat, makan itu kita apabila diniatkan untuk beribadah jadi pahala. Minum, kita minumnya cara Rasulullah jadi pahala. Cuman hati kita lah meyakini makan kada menganyangi, minum kada, maksudnya kada menghilangkan lapar. Nang menghilangkan lapar itu Allah Ta'ala hakikatnya. Makan aja ya Allah. Tapi hati kita, keyakinan kita dijaga. Jangan sampai kita meyakini makan tuh nang menganyangi atau minum nang menghilangkan haus. Obat nang berapa banyak orang gara-gara minum bodrek aja bisa syirik. Kenapa? Meyakini bodrek nang menyembuhkan, padahal Allah Ta'ala nang menyembuhkan. Kita berobat aja, makan minum aja, cuman hati kita aja meyakini itu tidak memberi bekas, tidak memberi manfaat. Yang memberi bekas, memberi manfaat, memberi mudarat itu adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Halaman 22.
baris ke-6, halaman 22 baris ke-6. Bacaannya dan yang lebih, maksudnya dan yang lebih baiklah hendaklah dibaca doa ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala. Dan yang lebih baik, maksudnya adalah tuh baiknya itu tertinggal. Dan yang lebih baik hendaklah dibaca doa ini kemudian daripada tahiyat akhir. Ini kita sembahyang tasbih di tahiyat akhir itu imbah tuntung membaca tahiyat akhir sebelum salam nih, dan dahulu daripada salam itu kita sunat membaca doa gini. Amun hafal, pinanya di sini kan ada hafalnya, nah ulun gini bisa ada hafal juga, ulun gini ada hafal juga. Imbah tontong misalnya ada kalau at-tahiyatul mubarakat sampai innaka hamidum majid misalnya, ya Allah, lalu baca doa ini nih. Imbah tontong baca doa ini hanya salam. Maka soal menggawi ulun. Pada soal ulun menggawi nang biasa ini doa ulun baca imbah tontong sembahyangnya aja. Imbah tontong salam doa baca doa gini, tapi dijamaahkan. Nah, biar kada dibaca tahiyat baca imbah tuntungnya, ya Allah imbah tuntung salam baca doa ini kada apa-apa juga serta baca. Nah, soalnya di dalam tahiyat kada hafal kita, kecuali kita pakai buku boleh aja bang melihat halatan sembahyang misalnya kita nih tahiyat ya tahiyat nah misalnya innaka hamidum majid bila dari buku dalam kantong. Nah cuman geraknya jangan 3 gerak berturut-turut lah. Amun 2 gerak berturut-turut kada apa-apa, amun 3 gerak berturut-turut bisa batal. Amun tangan kiri ngalih ya Allah, tangan kanannya ambil calok misalnya sudah disiapkan bang, dilipat bang sudah misalnya anunya nah di mana doa tuh dilipat kayak ini, nyaman ambil juga. Nah ambil ya dalam kantong, jaga baca air gini doa gini batuntong anda kayak pulang dalam kantong salam bisa ya bang gitu nak megawi, atau anda kayak ada dampar di higa, nah bisa diandak di kantong ngalih ini ambil kantongnya misangkut di apakah kantongnya kasasak ya andak ada dampar di higa, nah anda ki nang doa mun ada bisi doanya atau kertasnya atau buku perukunannya kah, nah andak di higa pas sudah tahiyat kena imbah innaka hamidum majid ambilai, nah baca Allahumma inni as'aluka taufiqa ahli ridha sampai habis. Anda kayak pulang ada dampar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, boleh aja bang itu. Asal tangan kita nih jangan bergerak 3 kali gerak berturut-turut lah. Contoh misalnya kan ini di dampar misalnya, nah sekali gerak lo tak. Nah, pulang kayak ini supaya parakan non mata. Nah, sekali gerak pulang, kan ada 3 kali gerak, baca lagi. Mbak tuntung baca, anda pulang tangan ke atas paha. Nah itu boleh aja bang itu. Atau suruh kawan nak sembahyang tasbih, nak kena tahiyat apa membaca yang ini ikam kan sembahyang olah kena aku tahiyat kena anda kakan nah di gapo mau aku baca, nah bisa juga gitu mencangkal ulun soal kayak itu soal kayak itu anak ulun ada kalau di dalam kitab imdad kah siapa nang bisi kitab imdad amalan yang ditulis oleh guru kompol sembahyang isyraq 2 rakaat bila timbul matahari pagi lah itu kan masuk waktu isyraq. Nah di dalam kitab imdad itu sini tulis ikan 2 rakaat cuma isyraq. Di rakaat pertama ada surah An-Nur nang susur Fatihah tuh. Di rakaat kedua surah An-Nur juga sambungannya. Itu bila mengamalkan itu ya uja arwah guru Subarang almarhum. Bila mengamalkan itu hari-hari insya Allah
nyaman bercari rezeki itu nyaman. Itu diantara padilatnya. Nang nyatanya dapat pahala bang dulu. Nang kan biasanya kan orang akademisi misalnya kuliah, kulhuwallah ya kelak. Rakaat pertama Fatihah kuliah, kedua Fatihah kulhuwallahu ahad. Cuman di dalam kitab Imdad itu ada khusus ayatnya. Allahu nurus samawati wal ardh. Masaluhu kamishkatin fiha misbah al-misbah fi zujajah. Ulun mungkin kada hafal juga. Itu ulun bila hendak mengamalkan itu ulun bisa ulun suruh anak ulun sembahyang. Kena bila abah tuntung baca Fatihah, anda akan kitab Imdad tuh di apa? Jadi baca apa? Anunya ayatnya. Tuntung baca ayat itu rukuk. Kena rakaat kedua ibadah Fatihah diandakakannya ulang. Baca ulang kita kalau ayatnya. Atau pian nak menggawe dihafal aja kan, dihafal aja. Mungkin iya mau ini kan tak masuk ada tempat hafalan orangnya, ada ingatan orangnya. Kebanyakan dosa lah. Bisa jual budak kantong. Amun kitab Imdad nang gana orang di budak kantong. Oh ini ada kitab Imdad halus kayak ini halusnya. Atau pian sembayang di atas mejanya nang sepinggang lawan kita. Nah, kawan, kalau biasanya itu atau meja nang biasa orang pakai itu. Apa ya? Oh itu belingkap nih itu surah sajadah. Ini lain, ini ayat nang surah Nur itu. Kalau sembahyang Jumat tuh pakai itu juga. Sebenarnya hafal aja bang nang surah sajadah tuh. Cuman kadang-kadang bisa kita kada ingat namanya manusia ayatnya tak betul-betul. Jadi lebih aman itu subuh Jumat tuh pakai gitu. Antak ke sini. Nah, ulun nih pakai kacamata juga aja. Mata ulun ini kabus. Mun kada pakai kacamata, min. Amun tulisannya gana-gana, bisa ditempel di taweng. Nah itu bagus dia makan hari-hari kan. Itu mudah rezeki. Mencari insyaallah mudah rezeki. Bisa juga ditempel. Terus gana-gana amun halus kayak ulun udah melihat ada kacamata. Halus kacamata. Nah. Atau ini kan bisa jualnya di HP nih. Nah, HP ya Allah cari nang surah An-Nur itu. Nah, Anda kan calok di HP kan. Nah, kawa. Nah, kalau tangan ini kan ada apa-apa bergerak-gerak sampai 3 kali gerak berturut-turut kadang-kadang membatalkan sembahyang. Kalau jari ini ada apa? Asal jangan gini nah. Nah, 3 kali gerak berturut-turut batal. Di HP kan enggak wajib menyimpan. Nah, itu caranya mengamalkan sekali barang hidup. Kita baca doanya lah. Allahumma. Nah, yaitu Allahumma inni as'aluka. Nah, menurang jadi imam do, Allahumma inna nas'aluka ya Allah dijamaahkan. Allahumma inni sambil kita terjemahkan sedikit-sedikit lah. Allahumma itu artinya ya Allah inni sesungguhnya aku as'aluka aku meminta akan engkau taufiq ahlil huda taufik akan taufik ahli artinya orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Taufik itulah khalqu qudratul ta'at 'alal 'abdi artinya Tuhan nih menjadikan kita kau beramal itu taufik. Ari taufik tuh kita nih dibantu Tuhan kau beramal ibadah tuh ari taufik. Nah, aku memintakan engkau kan taufik ahli petunjuk maksudnya orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Wa a'mal ahli yaqini dan akan maunya atap ke taufikan dan minta juga akan amal ahli yakin orang-orang yakin orang-orang ahli tauhid ya Allah ya, amal orang-orang ahli yakin ahli tauhid wa munasahata ahli taubati dan ketulusan ahli taubat. Ulun minta juga ketulusan ahli taubat. Kan munasahata itu diambil daripada kalimat nasuha, taubatan nasuha, taubat nang tulus, taubat nang bujur. Jadi ketulusan ahli taubah.
Wa azma ahli sabri, wa azma ahli sabri, dan azam itu kan tekad kuat ya Allah. Azam ya, tekad kuat ahli sabar. Nah, minta akan tekad kuat ahli sabar. Wajadda ahlil khasyati, wajadda ahlil khasyati, dan minta juga akan kesungguhan. Jadda, menjadda wajadda jalan. Siapa yang bersungguh-sungguh dapat. Wajadda, dan kesungguhan ahli, orang-orang yang takut kepada Allah. Ahlil khasyah, orang-orang yang takut kepada Allah. Kesungguhan orang yang takut kepada Allah. Wa talaba ahli raghbati, wa talaba ahli raghbati, dan talaba itu kan tuntutannya, permintaan orang-orang yang gemar kepadamu, permintaan orang-orang yang gemar kepadamu. Wa ta'abbuda ahlil wara'i, wa ta'abbuda ahlil wara'i, dan minta juga ulun akan ta'abbuda itu ibadah bubuhan ahli wara'. Orang-orang wara' ini jangankan haram nang subhat dijauhi. Orang wara' ini berhati-hati di segi makan, berhati-hati di segi pandiran kan berhati-hati juga. Kada mau pandir itu menyerucus, apalagi membawa kepada yang sia-sia. Nah, ibadah ahli wara'. Wa irfana ahli ilmi, minta juga akan irfan itu makrifat ahli ilmi itu ulama ya Allah. Makrifat ulama, sebagaimana ulama makrifat. Nah, itu. Hatta akhafaka, sehingga aku takut akan engkau. Hatta akhafaka, hatta itu kan ya kan apa? Huruf amil nasab, ya kan? Akhafaka, sehingga aku takut akan engkau. Summa aja. Allahumma, ya Allah, ini sesungguhnya aku as'aluka, aku meminta akan engkau, makhafatan, akan takut, makhafatan takut, yuhjizuni, yang menghalangi ia takut itu, ni akan takut, ma'asika, akan maksiat kepada engkau. Jadi beri ulun nih takutan mengganggu maksiat. Yuhjizuni, yang menghalangi ia akan takut, ma'asika, akan takut kepada engkau. Hatta akmala, sehingga ulun beramal, mengamalkan maksudnya akmala bi ta'atika, dengan mentaati engkau. Amalan akan satu amalan, ia akan satu amal, astahiqu bihi ridhaka, yang berhak ulun nih bihi, dengan sebab amalan tadi, ridhaka, mendapat keridhaan engkau. Astahiqu, yang berhak ulun bihi, dengan sebab amalan tadi, ridhaka, mendapatkan ridha engkau. Wa hatta, dan sehingga unasihaka, ulun tulus akan engkau, bitaubati, pada taubat. Artinya taubatan nasuhan ya. Sehingga ulun tulus atau aku tulus angkat engkau, bitaubati, unasihaka adalah pada taubat. Khauban, karena takut, minta daripada engkau. Jadi orang yang taubatan nasuha itu memang dasar takut lawan Tuhan lah. Ya juga aku jare, wah ini merampok, aku sudah menuju taubatan nasuha aja. Kenapa aja orang jadi taubatan nasuha? Kalau pengen takut polisi ya, itu takut lawan polisi kan ya. Kada menuju taubatan nasuha, orang taubatan nasuha itu takut lawan Tuhan. Nah, khaupan minka, karena takut daripada engkau. Wa hatta, dan sehingga ukhlisa, ulun ikhlas laka, untuk engkau, an-nasihata itu memberikan nasihat atau berdakwah atau memberikan nasihat itu ikhlas. Hubban laka, karena cinta lawan pian. Jadi berdakwah menasihatin orang itu ikhlas, bukan karena dunia, bukan karena duit. Wa hatta,
Dan sehingga atawakkala ya huruf amnya nasab bang artinya, jadi atawakkala bukan tawakkalu toh la aninya nasab aninya, sehingga atawakkala aku bertawakal atau berserah diri alaika atas engkau bil umuri kulliha pada segala perkara seluruhnya. Bertawakal menyerahkan segala perkara seluruhnya atas engkau. Husnul zannin gitu barisnya, husnul zannin karena baik sangka bika dengan pian wahai Allah. Ulun ini baik sangka dengan pian, makanya ulun ini menyerahkan perkara ulun dengan pian. Makanya kita tuh lah bila kita tuh percaya orang, kita menyangka orang tuh baik, nyaman ya kita menitimpakan duit. Nah, ulun minta simpangan duit dengan pian karena pian ini orang baik, ulun menyangka pian baik. Nah, sebaik-baik nang apa orang nang dititipi, nang ditawakali, diserahi perkara Allah Subhanahu wa taala. Karena kita baik sangka pada Tuhan ya. Subhanaka maha suci engkau ya Allah, khalikan nur, khalikan nuri, engkau yang menciptakan nur. Nur itu bisa juga Muhammad, bisa juga cahaya, bisa juga alam semesta ini ciptaan Tuhan berataan. Nah, ciptaan Tuhan berataan ini asalnya bahan bakunya nur Nabi kita Muhammad SAW. Jadi khalikan nur itu ya pencipta bahan baku alam semesta. Nah, khalikan nur ini pencipta bahan baku alam semesta, itu bahan baku alam semesta itu Allah apa nur dari Nabi kita Muhammad SAW. Nah, jadi itu doanya lamun kada hafal ya Allah membaca nang sebelum salam. Nah, di ayat akhir baca imbah tuntung apa mengerjakan sembahyang tasbih. Sebenarnya di dalam riwayat yang lain itu kan didapanglah doa khusus imbah sembahyang tasbih itu kan ada. Jadi terserah aja. Nah, kalau sembahyang doa adalah Allahumma minna dohauka wal jamaluka wal bahabauka ya Allah adalah sembahyang witir ada doanya khusus. Sembahyang hajat ada. Sembahyang israk adanya, sembahyang istikharah ada doanya khusus. Tapi kalau sembahyang tasbih ini kadida doa nang khusus, jadi terserah aja nak doa apa iya. Nah, cuman ini bagus doa dibaca sebelum salam. Mungkin ada hafal deh yang sebelum salam subuhku baca imbah tentang salam. Nah, gitu. Sri lagi lah. Kemudian maka memberi salam. Tentang ada sembahyang tasbih dan membaca doa barang yang dikehendakinya. Tasarah aja lah. Dikehendakinya tasarah hendak Rabbana atina kah? Atau misalnya Allahumma jadibna syaitan wa jadibni syaitan, bisa juga Allah memberikan Nabi marzaqna tasarah tasarah aja itu aja nang Allahumma jadibna syaitan tuh doa kesan mencoblos pemilu aja ilah doa mencoblos pemilu lah Allahumma jadibna syaitan wa jadibni syaitan itu ujar nah. Dan ini lapas niat sembahyang yang dikerjakan satu salam. Nah, kan sembahyang tasbih 4 rakaat lah bisa dikerjakan dengan satu salam. Usalli sunat tasbihi arba'a rakaatin lillahi ta'ala. Usalli sunat tasbihi arba'a rakaatin lillahi ta'ala. Artinya, kesembahyangkan sunat tasbih 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Ini satu kali salam gini. Hendak pakai tahiyat awal lah ya. Kasarah hendak pakai tahiyat awal ada. Boleh aja tahiyat awal, boleh juga ada. Ini lapas niat sembahyang salat tasbih mengerjakan dua salam. Berarti ini 2 rakaat salam, 2 rakaat salam nih. 2 salam nih. Nah, usalli rak'ataini min salatit tasbihi lillahi ta'ala. Amun jadi makmum berbuat makmuman lillahi ta'ala, mun imaman jadi imaman lillahi ta'ala. Ini kita sembahyang sorangan nih. Usalli rak'ataini ada juga ya usalli sunat tasbih rak'ataini lillahi ta'ala. Berdahulu sunat tasbih hanya rak'ataini boleh juga. Di paling-paling kada apa-apa. Artinya sembahyangkan 2 rakaat daripada sembahyang tasbih karena Allah Ta'ala. Nah, ini kalau 2 rakaat salam lah. Dan daripada doa yang terafdal dibaca pada malam nisfu Sya'ban, kan kisahnya
malam nisfu Sa'ban ini bagus mengeri semen tasbih. Nah, dibuat sini aja sini doa nang bagus dibaca, terabdal dibaca pada malam nisfu Sa'ban antara maghrib dan isya itu. Nah, biasanya doa yang ini kita baca biasanya Mbak Tontong baca Yasin sekali, baca doa yang ini, baca salin Yasin baca pulang ya Allah, baca doa Yasin baca pulang. Tapi ada juga nah baca Yasin 3 kali, hanya baca doa ini 3 kali, ada juga cara mereka bujur aja kan duanya 3 kali baca Yasin dulu. Tapi dengan niat masing-masing ya Allah, hendak niat supaya panjang umur dalam tampil ibadah, supaya husnul khatimah, supaya rezeki mudah, supaya kada mengharapkan makhluk lagi ya teh. Baca Yasin 3 kali, hanya baca doanya 3 kali. Ada juga biasanya kita gawe sini Yasin baca doa, Yasin baca doa, Yasin baca doa, boleh jiwa. Nah, kira insyaallah kita baca doa ini. Ingin sedikitlah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita semerataan diberikan keselamatan dunia wal akhirah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mati husnul khatimah, dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, zahir batin seumur hidup. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah